Churuke ukongola malua kumanjuchi kisakala kedua aliense mulungu adampangila wake munyengo yolakwika umapanga cholakwika usazi wako kutukutaya wako kuma ukaisa kapena kukalandi na mayamba kunena ndidata nine kuona moyo suku yenela sikundi chake choso nelela mayuda utaya aumalila ndintima sono baby dandiuze kodi udalinda ndima kodi udapesa wina sunifuna obeza ineyo ndikukanika kwiwala ndikukanika kukala kanika ni baby somebody phone somala badila utandi pasi somaywina somebody phone somala badila utandi pasi somaywina Sona mind tunanipasa inendeka kuseweleza baby Kodine does it one Zona ukamalila kumandilangiza ine kumazimva kumazinamiza nili yapandie ndachipezedela Zona usiacha kulibe akangufuna kunibera ndaona lelo nilipazuwa ngakane mwaisubwela kawili Koma nizoteka na mwali Yesenson Sono baby danibuze Kodi unalimba ndima Kodi unapeza wina Kodi sunifuna Chifu kwa ineyo Nikukanika kuiwala Nikukanika kukala Sundikanika ni baby Kodi sumani Sumani funa Sumala badila Utani pasi sumani wina Kodi sumani Sumani funa Sumala badila Utani pasi sumani wina Sumani Sumala badila baby Kodi sumani Tukulandeni mwapadera muchipoga chimene chinditu cha timu emergency maziwa imangobwera mosembegezeka telelonso tabwera ndi chipoga chimene chinditu cha emergency imene nditu timu popano pa low profile Malawi makamaka katikati nditu mwachipoga chimenechi cha Nyamata amabodza amene ntchito yawo ndikukamba za mabodza zokhazoka iya Mr. Antisamu atulukire katikati mwa ndimemu amene wandithu apita katola mabodza pena pakeso mwachangu ndeno mwina atulukire katikati mwa ndimemu komano iya ndithu titelo tikulandireni popano pa low profile Malawi ndithu makamaka muchipoga chimenechi komanso tikutelo chinyimbo chimenechi changothachi chovuta kwambiri chinyimbo chimenechi akuti iya ivofunika uchotsa magrasi iya yosadandaula ndiyemwe uja ndithu Connie B iyayi muchipoga chimenechi ndithu chinyimbo changothacho ndithu ndimene cha Rashid amene ndithu munthu wamkulu kwambiri amene ndithu popano tikhale tikukamba nkhani yake fuka kwavuta kwambiri kuoneka kuti anayika chithunzi cha mwana komano mwanayo kulibe ndithu kuoneka ngati mwana kulibe iyayi tifike kumeneko tifike ku Oxford katikati ku Mangalande kumeneko tikafikeko kumeneko komanso tifike ndithu ku Malawi tikafikenso ku John kumeneko ndithu Queen Michu
akuti wazizwitsa kumeneko ndeno osadandaula iyayi muchipogamo chake ndi chomwechi ndithu anyamata amabodza omwe ntchito yawo ndikungokamba za mabodza komano kwa lero ndi mejese chazero chimene mungachite ndi kuwakodola zanu kupanga share video kuti muone kuti zikhale bwanji ndithu popano pa Low Profile Malawi iyayi ndithu tikutero mosataya nthawi titero tikupatseni moni wa malonje mumadziwa mwa nthawi zonse zimafunika kupereka moni ndithu wa malonje kuti anthu timve kuti kodi mwaswera bwanji makamaka kumene muliliko chifukwa anthu tilikosiyanasiyana ndi kunjaku kwa covid ndithu ndiye ndizofunika kumapatsana moni ndithu pafupi ndeno titero ndithu tikupatseni moni wa malonje popano pa Low Profile Malawi ndithu ndeno osadandaula kwambiri tikhale eya ndetiyambe ndithu ndi Hana Hola wafika kalekale zikomo kwambiri amene oyambirira ameneyo Hana Hola kumva kuti kuli emergency yayitana timu yayitana anyamata amabodza ayitana ndithu iyeyu sanafune zengeleza koma kuthamanga kuti ndithu akabve kuti kodi kumeneku kwakhala bwanji kwenikweni mabodza ayenda bwanji koma sili ndi chikondi ndithu dzidza ayi mwafikaso kalekale zikomo kwambiri Rodwell Davis mwafika kalekale zikomo kwambiri akuti tilipo pano aliya mapondo zikomo kwambiri Patiki na Mizinga zikomo kuti mwafika kalekale ndithu zikomo timakunyadirani popano pa Low Profile Malawi ndithu koma sili ndi Mphatso Kanzunguze akuti tafika kalekale iyayi zikomo kwambiri tapangani share video takodolena zanu kuti pachamanena kuti kadzimvelere anakanena za maluwa ndiyano pofunikira ndithu kunena kuti iyayi nzofunikira amenewa ndithu abwereso nawonso adzapha kuti emergency inde Devin Drama zikomo kwambiri kuti mwafika emergency imeneyi ndithu timwe emergency tiliso ndi McDonald ndithu Smart Njoka ameneyo ndithu njoka komano ya smart kwambiri ameneyo tinawonso pompano Rudo Malirano mwafika kalekale zikomo kwambiri timakunyadirani ndithu tikamakuonani popano pa Low Profile Malawi ndithu makamaka muchiprogramu chimenechi ndithu cha anyamata amabodza amene ntchito yawo ndikungokamba za mabodza zokha Adamando zikomo kwambiri mwafika kalekale timanena kawiri kunena kuti yayi ndizofunikira kuti inuyo ndithu mupange subscribe pa YouTube ifika ndi pamene tikhale tikulowera pamenepo masiku amene akubwerawa ndiyeno osadza kuphonyeni zinthu yayi ndiye zofunikira ndithu kupanga zimenezo monga ife tikukupemphani iyayi tipitirize miliyoni ndithu yochuluka kwambiri tiliso ndinu ndithu makamaka yes Yasinta Sichaya koma mayina ake Yasinta Sichaya zikomo kwambiri kuti mwafika kalekale zikomo ndithu komanso tili ndinu ndithu Sineta mwafika kalekale zikomo kwambiri Chimwemwe Tombozi muli nafe pompano zikomo kwambiri Jaini Phiri muli nafe pompanonso ndithu zikomo Augustine Sazera zikomo kuli muli nafenso pompano ndithu nkhani yake ndimeneyo ndithu popano pa Low Profile Malawi kupereka miliyoni yochuluka kwambiri Dau K John muli nafenso pompanonso zikomo kwambiri Akim Hussein muli nafe pompano zikomo kwambiri Beni Chetani ndithu muli nafenso zikomo Ahovo muli nafenso pano Chase Martin Pata mwafikaso zikomo kwambiri akuti chotsani magrasi iyayi lero sili kuchotsa magrasi iyayi awusadandaula ndikuchotseleni magrasi fika inuyo chimene mwapempha ndi chimene ife timachita ndithu kuti tichite koma sili ndinu Esther Mvula zikomo kwambiri Kado Julius muli nafe pano Mimi Make Asha mwafika kalekale zikomo kwambiri Davis komanso Matthews Chaza zikomo kuti muli nafenso pompano ndithu akuti iyayi titelo ndithu iyayi miyo anthu achuluka kwambiri kuti tikhalire pano miliyoni yonseyi yochuluka kwambiri ndiye kuti pano tiswere komano pofunika ndithu tiyambepo tichotsere magrasi kuti mudziona ngati kuti mwina tikuopa kapena ife sitimaopa iyayi timayenda ofaifa ndeno kuti tiope tisadzakunamizani kuti timaopa timayenda ofaifa ife fuka kumene kudzachokere chibakera sitimakudziwa iyayi komano ife timanena nkhani mmene zazungulirira mmene zilili
mosatenga mbali mmene zinthu zilili nkhani zake zikutero. Ayi titelo Abrahamu ndakuonani ndithu akuti tafika kalekale, ndakuonani Adriano Selemani, ndakuonani ndithu zikomo kwambiri akuti chikapo. Ndeni zimenezo ndikukupemphani kuti tapangani share ndithu ati mwavala ngati mupita ku swimming lessons. Iyayi mmene timavalira nthawi zina timadzavala chonchi. Ifeyo sitimafuna kuti inuyo muzidziwa kuti lero tivala bwanji. Ndiye timavala chicho chosambirira tikozo dzamba tsiku lina mudzarona titavala chogonera popata palopo simapweketsa kotola mabodza kulibe mavalidwe. Zimenezo sizimapezeka ndithu mu system ya mabodza mavalidwe kuti umatani mukamanena mabodza umapulitsa pene paliponse. Iyayi nkhani yotsatira yoyambirira kwambiri ndi nkhani yonena kuti tilowera ku Malawi ndithu tikakumane kumene koko ndi mkulu ameneyu ndithu amene ndirashire munthu nkhalakale pa mayimbidwe, munthu amene amayimba nyimbo yake ndimene tinalowera m'bwalo muno ena mwayiona mwina timenyeso mkatikati mwa ndimemu nyimbo imeneyi kuti anthu mumve bwinobwino kuti kodi mu nyimbomu akuti chani, kodi amamusowayo ndi ndani, amasowana nayeyo ndi ndani. Iyayi ndithu mnyamata ameneyo mukudziwa bwino lomwe masiku angapo kapena miyezi ingapo yapitayo ndithu anali ndi chibwezi chotchuka kwambiri chimene amayimba nacho limodzi. Tinanenaso masiku awiri apitawo kuti mkazi wanchena ndithu, mkazi wanchena ndithu ameneyo amene ali wamphako apa pakati pa mano pamenepa ndithu ali ndi kamphako pamenepo. Iyayi tikamanena za mtsikana ameneyo ndithu wabwererana naye komano chimene chinachitika mwandondomeko kuti kodi iyeyu achoke kumeneko kubanja kucha kwa Bebe Martha zakhala bwanji kuti achoke kumene koko abwererane ndi mkazi wanjenapa. Apart from kuti amasowa zinthu zina ndi zina, iyeyo akuti ali ndi uthenga wovuta kwambiri komano paliso zinaso zimene zinachitika ndithu mkatikati mwa banja limene mukudziwa bwino lomwe. Iyeyu ndithu mkulu ameneyo anayika chithunzi pa Facebook, ena munayamikira kunena kuti iyayi congratulation pano ndinu munthu wamkulu kwambiri, muli ndi mwana. Komano nkhani si imeneyo iyayi yakuti mkuluyu ndithu akuona ngati kuti iyeyu ananamizidwa osati ananamiziridwa. Akakhala kuti munthu ananamiziridwa ndiye kuti mwanayo alipo, komano iyeyu ndithu akunenetsa kunena kuti khangati mwanayo so palibepo ndithu. Komano muve nkhani yonse mwatsatanitsata kuti chinachitika kwenikweni ndi chiyani kuti mkulu ameneyu aoneke kuti wathawa kubanja. Mkulu ameneyu ndithu masiku angapo apitawo analandira uthenga kunena kuti iyayi kapena tiyambire pachiyambi penipeni. Pachiyambi penipeni mkulu ameneyu ndithu mmadziwa amakhala kuja ndithu ku Blantyre ndi anapita ku Lilongwe kumeneko ndithu kukayimba ndi zina zotero. Kumene kuja ndithu anapezeka kuti anakumana ndi Kabiya ndithu kumene kuja anasosola usiku umenewo. Usosola wa usiku umenewo ndithu anasosola pleni chibadwireni anthu mene anabadwira zinthu fresh ndithu nyama kunyama anasosola kumene kuja. Anasosola patapita ndithu minyezi ingapo ndithu mkazi uja anambo kunena kuti iyayi kusosola munasosola kuja unapezeka kuti chani kuno ndithu munadzala chipatso ndithu kotero kuti chipatso chanu chikudyerera mwachisamalira. Ndi nyamatayi ndithu monga oyimba mapesa makobidi ake apezeka kuti amasamalira ndithu mimba ija ndi zina zotero kumaona ndithu kuti zinthu zija zikuchitika. Komano ngakhale zina ichocho iyeyu sanali pachibwezi ndi tsikana ameneyu ndithu. Iyeyo anali ndi pachibwezi ndi tsikana wamparapa makamaka uyu atu mukudziwa wanchena, mtsikana wanchena ameneyu ndithu ndi amene anali naye pachibwezi. Ndiyeno kenaka anapezeka kuti Bebe makamaka mtsikana uja anena kuti iyayi panopa moti ndabereka mwana uja, mwana wako uja ndi uyu kuntumizira chithunzi cha mwana uja atangobadwa kumene amene amayenda kuti wangobadwa kumene. Mwana amene uja ndithu chithunzi chinapezeka kuti chazungulira ndithu iye uja ndikunena anthu munapereka mafuno abwinoyo congratulation cha mwana ndithu kubadwa.
komano napezeka kuti mwana uja atabadwa kunatuluka chithunzi chimodzi chokha chomwecho kenaka ndimene iyeyu ndithu amadzapezeka kuti kunachitika sonkhani zija za video chanchani ndikatsikana kacha chibwezi napezeka kuti chinatha ndikatsikana kamene kacha iyeyu anabwerera anapanga ubale ndi bebe mother uja kunena kuti tikalele mwana limodzi kenaka ndithu ndimene amatsena kuti iyayi mwana uja alipo ndithu mwakuti kenaka ndimene bebe mother uja anatsena kuti iyayi mwana uja akwathu andilanda atenga mwana uja ndithu akuti mwana ameneyu akalele ndiwowo ndiyeno panakali panopo ndilibe mwanayo komano mwanayo ndithu alipo ndithu komanso akwathuwo akundopyeza akuopyeza kwambiri akuti sakufuna atakuona iweyo kotero kuti akakumana nawe akuchita kaziva pamenepo ndimene ndithu mnyamata ameneyu anazizwa kwambiri kunena kuti ndifunika ndithawe ndimene ananyamuka kuchoka mblantayo kakhala kutcholo ndithu kumashamba kwina kwakenso kumudzi kuti anthu asampeze atakhala kumene kuja ndimene ndithu anapezeka kuti mkazi ujaso anayeso anasamukaso choka kulilongwe kumutsatira mamuna uja kutcholo kumeneko ndithu kumakakhala limodzi komano akukhala limodzi kuja mukudziwa mwana wang'ono kwambiri mwana wochepa kwambiri ndi anakhala akufunsa mafunso mwana uja nangali kuti akuti yayi mwana ameneyo ndithu anandilanda amene ndinakuzira muja mwana ameneyo ali ndi makolo anga komanso sakufuna atipatse yayi komana kuti ndithu akukhala limodzi iwe tikhala bwanji chonchi tili ndi mwana uja kufunika ukantenge tizikhala limodzi auti mwana sadzatuluka iyayi mwana sadzaoneka iyayi ndi pamenepo ndithu mfana yanadabwa unena kuti mwina pali china chakenso chimene chikuchitika komana kuti mkaziyu ndithu amangolimbikira kuti tiasire mwana ameneyo tiasire anthu akwathuwa mwana ameneyo tiyewe tipange wathu kuno amene ofunika kuti tilelere limodzi uyoyo tiasire akuti pamenepo ndithu iyeyo ndi pamene anaona ngati kuti mwina china chake chikuchitika ndi akuti ndithu amachitabe chimodzimodzi kutipula chimodzimodzi koma akuti chimene chinandabwitsanso kwambiri iyeyu ndithu anaona kuti tsikana wabereka yesi komano kumeneku ndithu madziwo akalibwasa chimodzimodzi akuoneka chimodzimodzi ndithu chitaiti kwambiri chimodzimodzi ngati kuti mwina sanaberekepo komanso bere limene analiyamwa tsiku limenelo ndithu pamene iyeyo anapita anamenya ngati one night stand imeneyo ndithu mmene wafotokozera mwini wakeyo anaona kuti bere limenelo likuoneka kuti ndilosayamwitsapo chimodzimodzi mmene linali nthawi imeneyo ndiyeno anaona zimenezi ndikuona kuti I think china chake chikuchitika pamenepo ndithu usoweza kuti mwina mwanayo sanabadwe komano inali nyambo yenera kuti ndikamuza munthuyu kuti ndamberekera mwana ndiye kuti iyeyu abwera adzakhala ndi ine komanso iyeyu ndithu mwamunayo wanenetsa mkhalakale pamayimbidwe wanenetsa unena kuti panalibepo chibwezi china chilichonse pakati pa awiriwa inali kungogonana basi usiku umenewowo atadzipereka ndithu komanso analolanso kuti agone ndithu nyama kunyama mmene tanenera muchamo popanda chilichonse komano akuti ndithu anadabwa unena kuti mmene zinthu zikuonekera kalibwasa ali fresh ooneka kuti palibepo china chilichonse chimodzimodzi mmene amagwirira chimodzimodzi zodabwitsa kwambiri komanso mmene tanenera muchamo mkaka uyamwa munthu kupezeka kuti mkaka sukubwera zina masaini onena kuti pali mwana anabadwa osaoneka ndithu pamene paja ndi pamenepo iye ndithu anazizwa kwambiri ndikuona kuti mwina panopo ndapusitsidwa kwambiri ngati mwamva muchinyimbocho walembaponso kuti ndinapusitsidwa kuoneka ngati ine kape mwakuti enatu mwinatu nkutheka kuti simunamvere bwinobwino nyimbo imene itiyiphulitsenso kanthawi kenakakenso kuti mumvere bwinobwino kuti kodi akuti chani muchinyimbo chimenechi ndithu komano iyeyu ndithu pamene anadziwa unena kuti iyayi mpheche mwa njovu sapitamo kawiri komanso pati b ndiye kuti pali minga pamenepo ndi mmene iyeyu anayamba ndithu mwambo oyamba kucheza tsopano ndi chibwezi chimene anasiyana nacho kumbali kwakuchokera nyumba momwemo komano kwakusosola kwina kwakukambirana ndi ucheni komano apa akunenetsanso nena kuti ngakhale anthu ena akanganene kuti mwina iyeyu amapanga chiti akuti sanapange chiti ifana kuti samadziwa kunena kuti kulibeko mwana iyayi amene apanga ndipo panakali panopa
zithunzi zimene anayika pa tsamba la mchezo za mwana ameneyu sizikuonekanso soyeza kuti mwina zafufutidwa. Komano nkhani imeneyi mbali imeneyi ndi mbali ya ameneyu ndithu oyimba Rashid ameneyo nkhalakale pa mayimbidwe. Komano mkaziso nayenso atafunsidwa ndithu ananenetsa unena kuti yayi ine pa nkhani imeneyi sindikambapo zambiri, komano ineyo ndamene ndithu ngakhale titanyamukira titapita kutcholo kumene timakakhala kumalo obisika kumene timathawa akwathu kuti amupha Rashid, kumeneko ndithu ineyo I was a breadwinner, ndamene ndimapanga provide chilichonse. Ameneyu oyimbayu ndi oyimbadi koma alibe chilichonse. Ngati mukumudziwa lero kuti iyeyu ndi oyimba ndi chifukwa cha ine ameneyo ndamene ndithu ndamfikitsa pamenepa. Ngati mukutsutsa kunena kuti ineyo ndamene ndamfikitsa pamenepa, mundipatse oyimba amene mwina alibe luso loyenerera, amene luso lake ndilochepa kwambiri, muone zimene ineyo ndimuchite, ndimpanga promoti kufikira kuti atchuke ngati mmene watchukira Rashid. Kwatero kuti kutchuka kwa Rashid ineyo ndinapanga invest makobidi ochuluka, ine ndikhala kale pa makobidi, ndipo galimoto imene ndamuuza unena kuti ndimugulira chifukwa ndi wandiberekera mwana kapena wandipatsa mwana, ndimpatsabe munthu ameneyu ndithu osadandaula. Ndeno panakali panopa pali chipwirikiti kwambiri pa nkhani imeneyi, komano anthu awiri amene wawa kulibe amene akuoneka ngati kuti akunena zoona ndithu, chifukwa chakuti even mmene iyeyu ndithu akunena mkaziyu za mwanazo sananeneponso chilichonsenso kuti kodi mwanali kuti kaya zinakhala bwanji kaya bwanji chani sakunenapo chilichonse, komano wagundika ndithu kumuthira makamaka kunenapo za mmene moyo wawo wakhalira ndi Rashid, kunena kuti Rashid alibe chilichonse, iyeyu ndithu mkaziyu ndi amene wakhala akumuthandiza. Komano tikanena za Rashid nayenso wanenetsa unena kuti mkazi amangokangamira kuti asile mwana ameneyo, iwe tipange wathu kuno. Komano mwanayo wabadwa sikalekale imene anabadwa mwanayo. Sikudabwitsa kunena kuti munthu kholo lilipo, kholo mwana azikhala bwanji kwa makolo ake kapena kwa anthu akwawo, osayamwa osamakhala mangokhala munthu unena kuti ineyo ndikuchoka ndipita mwina kutcholo ndizikakhala kumeneko, ndikusiya mwana kulilongwe, ndikuvomereza anthu kunena kuti pita kumenekoko. Zingakhale bwanji ndapapa zikuonetseratu poyera kuti mwanayo ukhala ngati kulibe ndithu, ifika amangofuna kuti mwina kanthawi kamene kamakhala kutcholo limodzika masiku amenewa zikukhala ngati kuti amafuna kuti mwina ndi nthawi imeneyo akhale ndi nthawi yokonzekera bwinobwino. Ena akuti ndithu anamuona mtsikanayu akugula zija amati mamuna nkubedi kuti zonjezera mphamvu kuti mamuna ameneyo akachaya azichaya, komanso kuti mwina atenge pathupi mwachangu zimene zikudabwitsa kwambiri. Mikoko yogona anthu azizwa kwambiri, anthu ambiri akudabwitsidwa kuti kodi anthu amenewa nkhani imeneyi ititengera kutiko. Komano kungonena ndithu zikuoneka ngati kuti mwana amene analengezedwa kulibeko, situzwa kuti mkazi ameneyu chithunzi cha mwana anachitenga kutiko. Ndiye ndi nkhani yovuta ndithu imene yazizwitsa mikoko yogona pataoni panopo. Akuti mwerani kaye. Ndeno mwachidule mwina tinganene zimenezo kukoneka kuti mwana kulibe, mnyamata wathawa wabanduka waona kuti ndi bwino, kumene mtima wake unazika apite kumeneko. Ndiyeno anthu enanso ndithu kunenesa unena kuti yayi iyeyu mnyamatayu wachita bwino, wabwerera kwa mkazi amene wamchena amene ali ndi message yayikulu kwambiri, amene akuoneka kuti ntchito ndithu iyeyu amayitha kuyerekeza ndi baby mother, ngakhale mwanayo palibepo, komano tizingoti baby mother kuti tizitha kwasiyanitsa anthu awiri amene wawa mwana kulibe. Akuti nyimbo ponyani iyayi nyimbo yotu tinayika, komano mwina mungomvakonso pang'ono chabe nyimbo imeneyi ndithu imene
Achuruke ukongola maluwa kumanjuchi kisakala kedua aliense mulungu adampangila wake munyengo yolakwika umapanga cholakwika usazi wako kutukutaya wako kuma ukaisa kapena kukala ndiye na mayamba kunena ndidata nine ndidata ni kuona moyo suku yenela sikundi chake chocho nelela mayuda utaya aumalila ndindima sono baby dandiuze kodi udalinda ndima kodi udapeza wina sundifuna obeza ineyo ndikukanika kwiwala ndikukanika kukala sanikanikeni baby sumandifuna sumalabadila utandipasi sumaiwina sumandisoa sumandifuna sumalabadila utandipasi sumaiwina Sona maindi tunandipasa inendeka kusewelesa baby kodi neyo ndidazedwa zona ukamalila kumandilangiza ine kumazimva kumazinamiza ndili hapa ndiye ndachipezelela zona usiacha kulibe akangufuna kundibera ndaona lelo nilipazuwa ngakale mwaisubwela kawi akoma ndizoteka na mwali yesenso sono baby dandibuze kodi unalimba ndima kodi unapeza wina kodi sunifuna chifukwa ineyo ndikukanika kwiwala ndikukanika kukala sandikanika ni baby kodi sumandisoa sumandifuna sumalabadila utandipasi sumaiwina kodi sumandisoa sumandifuna sumalabadila utandipasi sumaiwina sumandisoa sumalabadila baby kodi sumandisoa sumalabadila utandipasi sumaiwina. iyayi ndi mmenemo ndithu mwabveramo chinyimbo chimenecho munthu wamkulu kwambiri pamayimbidwe komano nkhani ya mwana ndimene yavuta mwana sakudziwika kuti mwana ali kutiko ngati alipo zimene zikudabwitsa mikoko yogona ankhala kale akutero koma umboni ndithu onena kuti mwina mwanayo kulibe ndi mmene tanenera muja kuti bele limene anayamwa lovuta kwambiri komanso anaona ndithu kuti kali bwasa no adjustment kuyambira nthawi imeneyo mpaka napanopa popanda ndithu chimene chikuoneka umboni wina uliwonse kuswedza kuti munthu uyu mwina anaberekapo kapena iyayi ndiyeno sizidziwika paja kuli zobweza umeneko zinthu zambiri zimene zimachitika komanso ndi makolo ati amene angafune kuti mwana anthu amusiye mwana wang'onong'ono azipita kubanja munthu kapena apita kokayenda zinthu zingapo mafunso ngati amenewo ndizofunika kuziganizira tichoke kumeneko tilowere makamaka kumeneko ndithu ku Mangalande ku Oxford kumeneko ndithu kwavuta kwambiri pamene banja lina lake kumeneko ndithu lasokonekera banja likuoneka ngati akuyendetsana thipiya wela nyomi panakali panopa ndikhulupirira kuti nyumbamo ndithu mu anthu ali pa silent ali pa mute kumeneko ndithu umangogundana ndi makhoma umangoonetsana makhodi shoda pamene paja tatata basi pamene paja
kumeneko akuti ndithu zavuta kwambiri. Mkazi wa kumeneko ataona zinthu mmene zinthu zikuyendera anaona kuti yayi ndi chanzeru kuti nayenso adziwitse mtundu wa Malawi kunena kuti kunyumba kwanga kuno kukuchitika ngati kuti kuli zochitika kapena amuna wanga nawonso amachaya ndithu kapena amavina gule wachilendoyo pa foni kwambiri. Akuti nkhani inali yovuta kwambiri pamenepo ndithu yachitika masiku angapo apitawa makamaka mtsikanayu atagwira yekha. Akuti mtsikanayu ndithu malingana ndi malipoti amene atipeza ndithu mu studio munomo, akuti iyeyu ndithu mamuna wake atachitako kabanga pang'ono, iyeyu analowa mfoni ndithu ya amuna wake kuti aoneko monga mwachilendo. Pamenepo ndi mmene ndithu anaona nthawi imene anagwira foniyo ali kunayimbidwa mafoni ochuluka kwambiri makamaka ochokera ku Malawi komanso zinthuzi zochuluka. Ndiye mtsikana anadabwera kuti kodi chikuchitika ndi chani. Madziwa azimayi ambiri amataka iwona foni ya azimunawo kubwera mameseji amakhala alibe nazo ntchito, koma nakuti anadabwa kuti continuous foni kungolira ngidingidi ngati ali even maringtone osiyanasiyana pamene paja usiyanitsa anthu uwonetsa kuti wina wake uyu ati zambirimbiri pamene paja. Ndi pamene anadzidzimuka kuti ayi zanyanya zinthuzi. Ndi pamene ananyamula ndithu foni ija kuti aone mmene muja atangotsegula choyambirira kuti awangopeza ndithu kuti mzimayi nzake mmene muja pa foni paja atangotsegula minyendo chochi ngati baibulo kuti bwerani kuno mwakuti ari kungotsegula ndithu pakati mzimayi nzake akuyamikiranso kumene paja manena kuti yayi zikomo kwambiri mphatso yanu ndi imeneyi. Kali makobidi anafika ndithu makobidi ochuluka anafika amene munatumiza mphatso yanu ndi imeneyi. Akudziseweretsanso pamene pajapo akumapanga zinthu ndithu zodabwitsa akuti kumene kuja umakhala ngati kuti kumuuza mamunayo mmene osadziwa kuti munthu amene watsegula foni ndi makamaka ndi mkazi wapakhomopo ndithu. Pamenepo atachoka pamene paja munthu uyu andichedwetsa. Pamenepo ndi pamene kunabweranso meseji inanso chimodzimodzinso nayenso akutapanganso nayenso kavidiyo kake kubisa nkhope pang'ono, komano zinthuzi zinazo zili pamenepo akukhala ngati kuti mwina akupita kogona chachana atangobaya kena kakenso ukuku kali basa pa mtunda, komano ndikutsegulanso minyendonso ndikumadziseweretsa ndikumanena kuti come to mama. Akuti pamenepo ndithu iye adazizidwa kwambiri, thupi lake linadzedwa tsazi kwambiri ngakhale kumatentha kunja. Akuti iye ndithu anakapanga kofi kuti aonetsetse bwinobwino chimene chikuchitika chifana khangati kuti mwina akulota ndithu zimenezi sakukhulupirira. Pamenepo ndi pamene adzati zingandichedwetse mwina ndionepe mmenenso mzimayi winanso amayimbanso pamene paja podzangu kuti alo akuti kodi mameseji anga sikuaona nesandayamba kalekale kuyimba mwakuti pamene paja ala ine tusiyanu wake ine sanu wake foni. Pamenepo akuti nde zina zikhala ngati kuti zaonjezera chazikununkha. Akuti pamene paja ndi pamene anadziwa kuti yes izi chamanena kuti amuna ndagalu ndi zoona, sikuti amangoana mizira yayi. Amuna ndagalu, amuna ali ngati nkhuku ndithu. Akuti amenewa akazi ochuluka amuna pang'ono. Ndi pamenepo ndi pamene anaona kuti yayi izi zindichedwetse. Anaona kuti ndi bwino mwina anu ake asanadzuke, anu ake foni asanadzuke, kuli bwino adzitumizire zinthu zimenezi kupangira pamawa kuti papanga bwanji. Pamenepo ndithu ndi pamene zinakhala ngati kuti kufotokoza momveka bwino iyayi ife timafotokoza monga mwatsatanetsatane mmene zinali. Pamenepo akuti ndi mmene ndithu iyeyo anaona kuti iyayi kuli bwino apangira pamawa zinthu ziyende, chilungamo chiyende ngati madzi. Pamenepo ndi mmene ndithu anatenga zinthuzi zingapo iyeso ndikudzisungaso iyeyonso kulowanga. Pamenepo anoake foni mmene kabanga amatha mutu chantani katundu nga azimayi mukwadziwa bwino lomwe azimayi zimenawo ngati china chake sizinachitike pamene paja ndithu, komano ataona zonse zimene zachitika pamene paja. Komano iyeyu ndithu anaona kuti ndi bwino atenge manambala azimayi amenewa ndikuyamba kucheza nawo mmodzi ndi mmodzi kuwauza kuti iyayi amunanga asiyeni mwakuti wina akuti pamene paja ali katikati mopanga ndikulemba zimene kodi nesa ndinakupemphani ya makeup. Wina akuti kodi wigi yanga mutumiza liti nesa mukuti munagula. Wina akuti kodi inu Christmas mutipangira zotani, Christmas ikuyandikira. Wina akuti zikomo kwambiri ndalama zafika. Akuti pamenepo kuona zinthu mmene zikuyendera pamenepo ndi pamene mzimayi anazwizwa ndikuona kuti
account imene inaperekedwa pamene pacha ikuoneka ngati kuti koma azimayi mukumaziona mnyumbawo account imene inaperekedwa zoza kuti yayi ndithu account imene ndithu inagwiritsidwapo ntchito ndi mzimayi kupanga sponsor mzimayi nzake kuponya makobidi kuti aponyane account madziwa mabanja mmathaurumana unena kuti tandikire ndalama ku account ndikupatsa mapounds mwakuti undikire magwacha kumalawi ngati uli nawo mabanja muzimatheka zimenezo mmodzi wamkatikati mwabanja upanga zimenezo ndikuona account akaunti inaponyako makobidi kati ndi amayiwa akaunti zimenezo ndithu zochitika komano nkhani itafika pamenepo ndithu inafika povuta kwambiri inafika powirira pamenepo ndithu atacheza ndi mzimayi wina mzimayi ku mzimayi pamene pachende kunali kuthirana mphepo ndithu kutayirana ngati kuti mamunayo ndi wake akuti wina atuwa iwo wazimayi amene mpaka na kunama kunena kuti ndili ndi mwana wako kuno mwakuti munthu kwanthu amene akumudziwa mzimayiyu kumalawiko alibe ndi mwana yemwe komano akuti ndithu kumanama ku UK kunoko mwana wako akufuna chakuti kuno mwana wako akusowa chakuti akuti kumatenga zithunzi za mwana wina umawuza umupangira akuti mwini wake wa mwanayo sokunena kuti iyayi amabwera aditu udzatenga zithunzi kuno umajambula mwana wangayo kana amanamizira choncho kumanama zimenezo amuna ndi kumapanga sponsor zimenezo mwana wa munthu wina akuti ndalama kuti zizichuluka akuti anachitira dala kuti anene zimenezo kunena kuti yayi kuli mwana kuti ndalama zizichuluka zimene zimaperekedwa sizimakwanira koma pakakhala mwana pamenepo ndi pamene zimakhala ngati kuti kuonjezera chazi kununkha ndithu pamenepo ndithu zinthu ndi mmene pamenepo ndi pamene zinthu zinakhala ngati kuti zavuta kwambiri chifukwa kuti mzimayi winayu anapanga ndithu counter attack ndithu kunena kuti iyayi sunganditero iye ndakhala ndikulandira makobidi kuli mwana kunoko umuona ngati mwanayo azimuthandiza ndani akundera kuti anamuzonera kuti iyayi inenso kuno kuli anaso atatu ndeno ana amene wawa bambo awo ndi amenewa umusiletu mamuna wangayo mamuna uyu ndi wanga mwakuti akuti iyayi mamuna uyu ndi watonse ndiye nali ngati kuti komano akuti mtsikanayo ndithu khaidwe lake mnthu amene akudziwa akuti ndithu ndi wovuta kwambiri akuti ndi nkhalakale iyeyu ndithu ndi wali muzombamu amakhala muzombamu akuti pa basi yawo wafikaso anyamata ambiri akuti ndithu apa basi yawo amamudziwa bwinobwino mtsikana ameneyo akuti khaidwe lake ndi lovunda kwambiri ndi lowirira kwambiri ndi lochititsa kaso akuti komano amuna ndithu kuchoka ku UK kubwera ndithu kumalawi akuti amangobwera kumeneko ndithu kudzasusola katundu ameneyo nkumaona ngati kuti mwina alipo okha ndithu amenewa komano akuti mzimayi ameneyu ndithu palipo komano panakali panopa ndithu mzimayi ameneyu anthu amuthira mphepo yovuta kwambiri mtsikana olimba mtima kwambiri ngati ameneyu sizinaoneke anapezeka kuti mpakana kupanga download zithunzi za mkazi nzakeyu kumada kuti zithunzi zakozi ndionjezerapo kalibwasa wa munthu wina uzioneka ngati kuti iweyonso uli maliseche chifana kuti zithunzi zakezo mzimayi ameneyu ndithu mwini wake mamuna wazimfalitsa paliponse team WhatsApp group you can believe me dzulo laliwisiri kumeneko zinazungulira ndithu zinafika kumene kucha ena kuti magi ndani kaya chanchani zinafika kumeneko atatsegula miyendo ndithu kunena kuti ine ndili pano taonani chanchanja akudziseweretsa ndithu pamene pacha ife nebe nazo ntchito tifuna kuti ife bola zafika mu studio ndi mmene timakambira mwina Mr. Handisamu anachita nazo chidwi njekha komano ine ndalibe nazo ntchito kwambiri ine ndangoyang'ana kuti chabwino ndikuyikapo chikamera ndithu pamene paja chikuzumula chikuyendayenda pamene paja ndiyeno ndi nkhani yovuta ndithu iyayi ndithu ndeno ndi mmenemo ndithu komano iyayi adawa kuti ndithu sikoyamba kamene kandikhalidwe ndithu komano apepesa kunena kuti zimenezi sidzachitikaso zimenezi aphunzirapo phunziro akuti zimenezi ndithu zaonetseratu poyera kunena kuti makamaka ukamberembere sumanga banja ndithu ndiyeno sitidziwa kuti chichitike ndi chani komano zikuoneka ndithu kuti mamunayo akuti ndithu amapita kumeneko kukasosola kalibwasa wazimayiwa ndiyeno ngakhala mkazi akunama kunena kuti
kuli mwana ifika munthu ngati sunachaye sunamenye fresh nyama kunyama sungavomere munthu atakuza kunena kuti kuli mwana wako kuno sungavomere ukozulukana kunena kuti zitheka bwanji komano ngati umamenya nyama kunyama munthu ndikwakuza kuti kuli mwana wako umadziwa kunena kuti mwina ali nthawi imene ija nanga zikhawa nde sungakane iyayi pamenewo ndiumboniso wapadera mukadzangobwera kuthenga unena kuti kuno khangati kuli mwana wa bambo aje ndimatsengereza mudzadzonsona kuti amamenya pledi kumeneko amamenya nyama kunyama khani yovuta kwambiri komano ndi nkhani yovuta kwambiri kumeneko ndithu mamuna ameneyu akazi 5 akumalawi umatolera kumene kuja ndetaganizani akazi akumalawi mmene nthawi zina amakhalira odula nthawi zina osakatazo amakhalira odula ndekuti wina ka 50 pounds wina ka 50 wina ka 50 wina ka 50 ndekuti mwina pamwezi 200 chakuti yapita pamene pacha kaya ndi pamwezi kaya ndi kati mawiki kaya ndi ndeno azingosupa zimene zija upezeka kuti mkazi pakhomo akugwira ntchito yekha pamene pacha mkazi wolimbikira ntchito mkazi wa business mkazi ndithu amene akuoneka kuti iyeyu amadziwa mavuto ake ndithu bwinobwino pamene mamunayu akungoseweretsa makobidi kwa akaza komano kuli ana atatu munthu ndimapezekabe kuti uli bizebe kupanga zachisembwere ukupangabe zinthu ngati zimenezi ukufuna chani kwenikweni anaja kuti banja olo lisokonekerere lolo anaja azilowera nawo kuti mzimayi yekha ndeno ndikhalidwe ndithu lokhala ngati lovuta komano tinene zoona azibambo muli apa azimayiso muli apa pano pakhalidwe lavuta kwambiri khalidwe lawirira kwambiri ndionena kuti atsikana kumalawi amatheka kukhala ndi zibwezi mwina 4 5 mwina akunja nanga simadziona simaonekera iyayi mukhala ku UK mwina kula awiri mwina ku America kula atatu adadzichenjera atsikana masiku ano anachenjera amadziwa zona kuti uyu akunja mwakuti akupesani kaya fuka even atsikanawa akuti anapesana nawo pa Facebook upa sikuti amachitaso kuti bwanji pa Facebook hello chan akatelo ayamba kucheza kenaka chibwezi chayambika kenaka uyamba upempha makobidi kenaka udzapita kumalawi kwasosola kalibwasa kenaka kukhala ngati kuti aonjezera chazikununkha pamene pacha ndiyeno mwina atsikana kumalawi ali ndi zibwezi folo ndiyeno pa zibwezi folo pajapo awiri mwina aku UK awiri mwina akuti aku America ndiyeno pamene pachapo akati afuna amangitse mutu ndekuti mwina folo akunja ndekuti mwina kuli mmodzi kapena awiri akumalawi amene ali ndi advantage yayikulu kwambiri amene amakhala ngati akumenya service ndi zina zotero ndeno akati akufuna kuti ya mutu ndekuti aku UK awiri aja onse aja auzidwa aku America onse aja auzidwa tsiku limodzi afuna ya mutu mwina 50,000 ndekuti aliyese 50 pa tsiku limenelo atolera 200 plus wakumalawi ujayo atoleranso kumene kujako ndekuti amenyanso kumene kujaso ampatsa mwina wakumalawi uja akaenda kuti alibe ndrama amuza nena kuti ndikongola kwa azizanga ndekuti iweyo udzandibwezera nangati sindingakhala osamangitsa ndekuti akunja aja asupa onse aja ma 50 ali ndi 200 pa thumba yake akamakuza wakumalawi uja kuti iyayi ndikukongola mudzandibwezere ndikapanga imene ikhala ngati 250 yongoka mangitsira mutu chabe imeneyo kapena makeup akatero atumize chithunzi kuli konse kuja folo aliyese kumona atakamangadi mutu mwakuti inu simupanga suspect chilichonse pamenepo ndi pamene zinthu zikumachitikira ikakhala nthawi yofuna zimene zogonana kufuna gule wachilendo ndiye kuti inu akunjanu mulandira zithunzi wakumalawi uja chifukwa kuti wasupaso nayenso ya mutu iye uja ndamene akamenyeka libwasa mopanda mosalimbanaso ndi munthu wopanda cheucheu nosena ngasimuli kunja ndiyeno ndi zinthu ndithu zovuta kwambiri ndi zofunika azibambo muganizire bwino mukhale pasi muganizire bwinobwino kuti kodi chimene mukuchitachi ndi chani amene mukupanga sponsor sindonena kuti muchanchane komano mukupanga sponsor anthu angapo mkazi mmodzi mwina mulipo anthu 4 or 5
chifano simungapange proof simungapange ndiyeno chifukwa chake anthu ambiri atsikana ambiri alibe nazo ntchito zokwatira chifukwa mwayi umene uja ukadzachitika mtundu wina ukadzatha ndi pamenepo ndithu adzapezeka kuti akadzangokwatiwa mwayi onse uja umatha umachoka. Chifukwa chake tinali ndi mamuna uja waku nkhani ija yakucheni yakumponera imene mbusa ndithu amene amene kuti sindidzakusiya mwakufa mbusa amapanga so invest mwa mkazi muja pamenenso nyamata wina wakenso apanga so invest so muti momwemo ndiyeno anthu ali ku honeymoon ma message akubwera kuti wapitadi koma mwakuti chifukana kuti ndi nkhani yonena kuti wina wake anapanga memo kuli anthu ambiri mwa umboni ochuluka mufunira njiso umboni wina kuti zimene tikuzanizi ndi zoona ndiyeno mnyamata uyu wako Oxford angofera fungo angosupa usupa kumalawiko anapitako kaya ndiliti kaya 2018 kaya before chanchanja kaya 2019 anapitako nthawi imeneyo zaka zonsezi wakhala kusupa. Phindu lake ndi chani ndiye mukamakhala ungo zaulere zimene ndikuyankhula zaulere chabe ngamukafuna ndikupangiraniso mwapade zaulere chabe ndiyeno ndi mmenemo ndithu mamuna amene akazi 4 plus kazi wakewo pa nyumba 6 mamuna mmodzi koseko azifuna kuti apereke mukuona ngati tingalemere chochi amuna tingalemere tilemera kapena tilemera mochedwa ndeni nkhani ndithu yofunika kukhala pasi kuyiganizira kudziona kudzika pa levulo ndikuona kuti kodi chimene ndikuchita ndi chani ndipo nthawi zina ukakhala kuti ulibiretu umakhala pa ufulu foni umatha kuyisiyako nthawi zina kupita kumene ukupitako kaya uchitako wili utatu ukabwera umene wayeledzera foni uyisiya pa chaja kumakapanga zina ukuyembekezera kuti kulibe munthu amene atumize message ya chipongwe kapena ya mtundu wina imene ingakumane ndi munthu ovuta kwambiri. Ndeno ndi nkhani ndithu yofunikira kuganizira bwinobwino makamaka osakabwina kwa anthu ali ndi zaka 20 25 27 30 mwina below or mwina 32 below mukhozo manena kunena kuti sinaganize sinapange chisankho chabwino go ahead pangani zimene mukufuna komano munthu uli 40 munthu uli 42 43 ndikumanena kuti iyayi ndizingosupa pamwezi amene wati ine basi machifti imene amavutira kuno ifika machifti amavuta ena amaseta nkhalamba walavulira mwina nthawi zina nkhalamba kuombolola kwaphathika ndikuchotsa chachachani uzingosupa uli ndi ana atu munthu nthawi zina makagwira misewu kusesa kaya umukagwira kuti kaya nthawi zina ukumana ndi wamisala kumenya mbama ulibe nazo ulamu umapanga zimenezo ndiyeno ndi nkhani yonse kumene yachokera ndi mnyamata uyu wako Oxford amene wagwidwa ndithu mufoni mwake akuchitika zachisembwere zithunzi zikubwera mavidiyo akubwera kuchokera kwa azimayi ochuluka kuchokera ndithu ku Malawi. Ndiyeno ndi nkhani yovuta kwambiri nkhani yochititsa kaso nkhani yokhala ngati ndithu yozizwitsa tisunthe pamenepo ndithu makamaka tilowere kumeneko ndithu ndi ku John kumeneko tilowere ku John kumeneko nkhani yavutaso kwambiri ndithu tingopanga tigulitse pang'ono chabe tisanapite. Something you do it anyway. So I respect people like that because it's very easy for everybody to be swayed when you have people who are reacting in a certain way. Ndiba mina nazizo pamene kuti ine ndilibe nzanga mina mabwera ku nyumba ndipo a question to say. I think he tested positive to COVID-19. So he said, okay, of course I don't have symptoms. I'm just okay. I'm fine. Is it okay that I can be having sex? Kupasira ni nyimbo zotentha. Nyimbo zopepa. Loplo for Malawi. Anthu ena nolo zinthu zikome kubinayi.
Anderson kachikena ndithu popano pa low profile Malawi ndithu muchipogamo chimene cha Nyamata amabodza emergency imeneyi iyayi ndithu nkhani yotsatira ichoyenda ku John ndithu kumeneko ya ku Oxford tisiye mamuna akudyerera ali wazelu wasintha tikuganiza kuti aganizira kawiri katatu kuti kodi apange bwanji komano iyayi ndithu mtsikanaso nayeso wa ku Malawi anthu amuthira mphepo pokhala ngati kuchita njunju chifukwa chakuti wakha MG2 zizo zimene akunena MG1 umangopepesa ndakuli zitsiru zina za munthu akupepe mmalolera MG2 azithira mphepo MG1 inuyo ndikumapatsa moto MG1 uja MG2 uja mumapatsa moto inde panga zimenezo yankhula zakutizo panga chakuti mkazi muli naye pakhomo muli naye ndiyana muli naye limodzi mukumpatsa MG2 mumuza kuti azithira mphepo akazi anu kusaganiza bwino ndiyeno chifukwa kamakhala ndi mphamvu kwambiri kumabweza moto osadziwa kuti mphamvu zikuchokera kwa inuyo mamuna chimodzimodzinso amunaso chimodzimodzinso zimachitika mbali zonse kumathira mphepo inu kumawonjezera moto kumatuma munthu iyayi osamapanga chocho iyayi mkazi amene mukhalire pakhomo kayeza vuta bwanji ameneyo ndiye first priority MG2 yo mukuona kuti mupanga bwanji MG2 samabweza moto MG2 ameneyo pepesa zikavuta ungobloka nambala ukubloka basi koma nosati MG2 azibweza moto muzidziwa zona kuti ameneyo ndi moto wandiweyani MG2 samabweza moto MG2 wazelu tisuthe pamenepo ndithu makamaka tilowere ku John kumene kunakhangati kuti anthu zinazizwitsa ndithu kumene kwa anthu anazizwa kwambiri ataona ndithu mtsikana wathu oyimba mtsikana otchuka mtsikana amene ndithu Queen Mishu amene amakhala ngati ndi woyimba kwambiri siwamasewera iyayi ndi anapita ndithu ku Cape Town kumene anayitanidwa kuti akayimbe kumeneko ndithu anayimbadi zozizwitsa kwambiri makamaka iyeyu amathavina bwino kwambiri akakhala pamene pali mpando ndithu akakhala pamenepo amatha kuvina bwino fuka amavina stelo ine liyonse freestyle akakhala ndithu makamaka pa mpando ndithu pamenepo ndi iyeyu anapitadi kumeneko anayitanidwa anakwera ndege imene ikanakhanga kuti zinapweteketsa mtima anthu ena ndithu unena kuti munthu kupita ndi ku Cape Town basi ukangovina ukukwera ndege mpaka anamwakuti ndiye anabweza ndithu unena kuti ine si munthu wamba iyayi ena mwa inu even kumene kuli airport simmakudziwa khomo la ndege simmalidziwa even fungo la mateya la ndege simmalidziwa iyayi ndiyeno mukundiuza mungandiuze chani ndiye kunali ngati chinkhondo chandiweyani komano tinene zoona Queen Mishu akakhala pa mpando amavina bwino kwambiri kuposa mwina kuti apite pa stage ndiyeno anthu ena kunena kuti mukunama iyayi mwina tione kunena kuti kodi anavina bwanji kumeneko Queen Mishu amene iyayi mwina ndimene simunaonetsetseru mwina iyayi amene ndithu ndi Queen Mishu kuvina modabwitsa kwambiri kuvina kwa pamwamba makamaka amene nanenera mucha kuti amene akakhala pa mpando si munthu wamasewera iyayi komano Queen Mishu ndithu anthu amene mukumutsatira bwinobwino sikuti ndi oyimba wawamba iyayi ndi imodzi mwa oyimba amene amakhala ku John amene ali otchuka kwambiri amene ali odziwika bwino kwambiri amene anthu amadziwa bwino lomwe ndithu kunena kuti iyeyu ndi nkhalakale pa mayimbidwe ndi wachichepere komano anthu mmampweketsa kwambiri mumuona ngati kuti iyeyu sangabwere ndege iyayi osamaphweketsana iyayi Queen Mishu ndi mashini Queen Mishu mmene mwaonera mujamo akhoza ndithu kubwera mutamwitana kuti adzavine kwina kulikonse komano anthu munamchire chipongwe ndiye wakubwezerani chipongwe wayankha mwando ndithu umene ofunikira kuyankha komano ndi mmenepo ndithu tikunenera za Queen Mishu si munthu wamasewera ndi oyimba tikumbukira nthawi inakenso
anamupanga ndithu kumpatsa ka wodi ndithu kumeneko ku John kunena kuti iyeyu mudera limenelo ndi nkhalakale pa mayimbidwe kapena ndi mmodzi mwa anthu obwera amene akuimba bwino kumeneko ku Johniko kudera kwawoko anthu mukhoza nena kutiko iye ati kunena nkhani ya ku Johniko ndithu iyeyu anaimba bwino pena pake kumeneko osatiso masewera iyayi nkhani imeneyo ndithu ndi nkhani yozizwitsa wambe akuti tabwerezani iyayi kodi mwatani kodi mwatani mufuna tizingobwereza za Queen Mishu iyayi iyeyu ndi Queen Mishu basi ndendi mmenemo ndiye mungoganizira kuti mwina akhale akukhalireni pamwamba ndi mmene akuviniramo mungoganizira kuti chingachitike ndi chani masewera kuvina kumeneko kuti udziwa kuti amuna ambiri mwaganizirapo kawiri katatu ndithu kunena kuti iyayi mmene akuviniramo zitakhala chonchi iyayi ndi momwemo kumene mmene akuvinirapo ndi mmenemo ndithu ena akunenetsa kuti iyayi ujeni mbuyo sikujenjemera kodi anachita vala mbuyoyo anavala kapena iyayi mbuyo yake ndimeneyo ndithu imeneyo ndinachiwo mbuyo osati zovalaso kapena chani iyayi mbuyo yake ndiyeni ndithu ya Queen Mishu ameneyo ndithu nkhalakale pa mayimbidwe mpana amene akumakwera ndege anthu akampanga haya kuti ubwere kuno udzatimbire iyayi tisunthe pamenepo tilowere makamaka zimene zachitika ku Malawiso kachiwiri tikafikenso kumeneko iyayi akuti ndithu mkulu wina wake wanong'oneza bondo ndipo waimba wafa kuwawa kwambiri ndipo iyeyu komano akuti nangana kapanga bwanji chifukwa chakuti cholowa chilibe chimo koma chotuluka pachamatero mukudziwa bwino lomwe mwambi umenewo kuti cholowa chilibe chimo koma chotuluka mkulu ameneyo akuti ndithu wakhala ali pa ubwezi womasuka ndi mzimayi ameneyo ndithu mzimayi amene wakhala naye pa ubwezi amene wakhala ndithu akuoneka ngati wachichepere mukudziwa bwino lomwe social media zimene imachita mzimayi ameneyo ndithu akuti amakhala akutumiza zithunzi akuoneka wachichepere ndithu bwinobwino ibvini kali bwasa wake chimodzimodzi ndithu aoneka kuti yayi wachichepere komana kuti zimene ndithu mnyamata ameneyu atapita ku Malawi masiku awiri apitawo akuti atapita kumeneko ndikukaona kukakumana naye maso ndi maso ndithu akuti iyeyu ndithu sanakhulupirire komano popeza unali ulendo oti akakumana ndipo akambirana zonse akakumana kulumu kumeneko ndithu akuti iyeyu wasosolabe kali bwasayo komano akuti atadana dabwe kwambiri kuona kuti mzimayiyu ndithu ndi wachikulire imvi paliponse ibini kali bwasa wake ndi waimvi komano kali bwasa amene wakhala akutumiza akuti ndithu popanda ndivi ndi modzi yomwe imene amatumiza zimaoneka very clean kumeta chimodzimodzi zinthu zabwino kwambiri zinthu zapamwamba kwambiri ndenu akuti amadabwe kuti kodi iyeyu amaziteka kuti komano chifana kuti ndi nthawi yoti anthu angokumana sanakafunsa kuti kodi umandinamiza koma akuti after kukumana pamenepo after kusosola pamenepo chifukwa chakuti mmene ndimakuzirani muja kuti cholowa chilibe tchimo koma chotuluka akuti atasosola pamene paja foni yake anazimitsa ndikumbloka mzimayiyo chibwezi chanchani zathira pamenepo nayenso wasupa ndithu kwa mzimayi amene okhala ngati kuti munamiza kutumizira zithunzi zosakhala kuti si zake iyayi komano za munthu wina kali bwasa wa munthu wina iyeyo akuti amangotenga zithunzi pa social media akazipeza kandi pa WhatsApp ndikupanga edit ndikuntumizira mnyamatayo iyeyo ndikumona kuti komadi mwakuti chani akuti nthawi zina amatha kumakhala ngati akuyankhulira ngati kuti akuyika video ija pa mute iyeyo ndikumayankhula mukudziwa bwino lomwe inuyo zimene zingachitike uyika video pa mute iwe ndikumanenelera pamene mawu ako ndikumamveka komano video ija opanga cheni kuyipanga kachiwiri ndikutumiza ndithu akuti mnyamatayo walira chakwawo ndipo wabangula wambiri chifukwa chakuti zimene waona si zimene ndithu amembekezera iyeyu ndithu akuti imvi waona kumene koko imvi zodabwitsa kwambiri zimene samembekezera komano kali bwasa amene wakhala akutumiziridwa mufoni mwake amene anadzadza mufoni mwake
popandapo ndivi ndi mmodzi yomwe usoza kuti amuna muli pa ntchito kwambiri ndipo amuna muli pa moto kwambiri ndipo zimenezi zomati muzingoti pa social media mwakumana ndi munthu basi omwewo ntchito pamene pange uyamba kusupa inu mudzagenda nazo katauluka zikomo kwambiri ndakunyadirani kwambiri kuti nali limodzi mu programu imeneyo kufikiranso lachiwiri limene tidzabwerenso ndi programu chinaso cha anyamata amabodza mwakoma nonse usiku wabwino kulikonse kumene muli ndine Corby ndithu malo mwa Mr. Handsome amene ndi co-host zikomo kwambiri bye bye